ɲoo bulu puru ka a je ko i se ɲiŋ dookuwo ke noo ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko, i ɲanta duŋ fanaŋ Gambia Chamber of Commerce, aniŋ munnu ye a loŋ ko i bee ka maamaŋ businessoo la karoo la jaŋ, puru i bee se sii i ye taabuloo bula, ka a jiibee baluwo be sooneyaa noo la ɲaamiŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kamma la duŋ faŋo a ye ɲiŋ yitandi ko, cabinet ministerlu i bee ɲanta kafu la ɲoo kaŋ ne, ka ɲoo kalamutandi waatoo bee la dookuwo be ke noo la ɲaamiŋ, bankoo ɲiŋ duŋ faŋo la karoo la. A ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ koleyaa kuwo ɲiŋ de, a ko a be ministerlu ɲiŋ duŋ fanaŋ bee sasi la, puru i se a kata ka a je ko, koleyaa kuwo ɲiŋ duŋ faŋo se baŋ noo ɲaamiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A ko niŋ wo keta de, bankoo ɲiŋ duŋ fanaŋ moolu be tara la kayiroo kono, moolu duŋ fanaŋ be tanka la, aniŋ munnu ye a loŋ ko duŋ fanaŋ i be naa tubaabu luntaŋyaa la bankoo kaŋ, wolu fanaŋ be tanka la, aniŋ duŋ fanaŋ, niŋ miŋ lafita i la kodoo dookundi la bankoo kaŋ jaŋ, wolu duŋ fanaŋ bee se i la kodoo dookundi noo, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari saayiŋ teŋ a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, ɲiŋ cabinet kutoo de miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow ye wo loo, a ko i be a kata la baake puru ka a je ko Gambia diŋolu sulata yiriwaa kuwolu miŋ na, i se wolu soto noo ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Biriŋ baroo to, m baadiŋolu, n se jiibeeri ke ate ɲiŋ kibaaroo doo la, miŋ ye a loŋ ko ŋa wo bondi le Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, i ye a yitandi ko meeyoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, a fanaŋ be kafu la moo saba le kaŋ ne munnu ye a loŋ i be bo la West, North aniŋ Central Africa, puru ka peresidaŋyaa silaŋo ɲini kafoo doo to i ka a fo miŋ ye ko REFELA. REFELA duŋ fanaŋ niŋ i ye wo moyi, wo le mu musoolu la kafu baa ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ duniyaa kono banku jamaalu kaŋ. I ko waati niŋ waati, i fanaŋ ka beŋ ne puru i ye moo tomboŋ miŋ be tambi la itolu la kafoo ɲiŋ duŋ faŋo ɲaato. Wo tombondiroo waatoo ɲiŋ wo le duŋ fanaŋ siita de. Anduŋ ɲiŋ siloo i ko a be ke la Kisumu, Kenya bankoo le duŋ faŋo kaŋ. REFELA duŋ fanaŋ waati jamaa, i ko i ka tara looriŋ puru musoolu la kuwo la, ka a je ko musoolu i be ŋaaɲaa noo la ɲaamiŋ i faŋolu teema, aniŋ a ɲoŋ kuu koteŋolu miŋ be dendiŋ musoolu la yiriwaa kuwo la, i ka wo le duŋ fanaŋ jiibee. Wo kamma la REFELA Gambia chapter, miŋ be wo ɲaato wo le Mayor Rohey Malick Lowe ti. Bari saayiŋ duŋ fanaŋ de, i ko a be pareeriŋ puru ka place baa doo ɲini, miŋ tambita ate ɲiŋ placeoo ɲiŋ duŋ faŋo la, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la ate ɲiŋ meeyoo duŋ faŋo miŋ be Banjul, a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, Gambia duŋ fanaŋ na alifaalu, a ko wolu duŋ fanaŋ be a kata la, wolu be maabee la Kenya puru ka a je ko ɲiŋ se ke noo ɲaamiŋ. Aniŋ a ɲoŋ kuu koteŋ jamaalu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu duŋ fanaŋ bee yitandi. Biriŋ baroo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ate ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na miŋ ye a loŋ Omar Bah a sebe Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. A ko Standard ye kibaaroo doo le fo nuŋ, miŋ be dendiŋ moo kuruŋo doolu la munnu ye a loŋ ko i ka musoolu muta jaŋ ka i samba ate ɲiŋ Arab bankoolu kaŋ, anduŋ niŋ i ye i samba duŋ fanaŋ i ka i jooyandi jee le de. I ko kabiriŋ wo kibaaroo ɲiŋ fintita, Director for Diaspora aniŋ Migration miŋ be Foreign Affairs Ministry Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo a ye Musa Kamara, wo le duŋ fanaŋ diyaamuta ka a yitandi duŋ faŋ ko de, Gambia mansakundaa be sinfaalu niŋ siloolu bee taa kaŋ ne puru ka a je ko i niŋ i la embassy munnu bi jee, i se ɲiŋ moolu maakoyi noo, i ye muruŋ naŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ jaŋ. Ɲiŋ musoolu, i ko niŋ i be i samba la, i ka i jikindi miŋ na wo le mu ko niŋ i futata jee, i be dookuu kendoo dii la i la, anduŋ joo ɲiŋ fanaŋ be siyaa la baake. Wo ka a tinna musu jamaalu fanaŋ ka paree puru ka ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo bula de. Bari i ko niŋ i futata jee, i ka i ɲaa feetee miŋ kono wo le mu ate ɲiŋ joŋyaa ti de. Dookuu bambaloo anduŋ domoroo fanaŋ te i sii la. Ɲiŋ ne mu woosii ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala de. Wo kamma la i ko i be kumandiri ke la Gambia mansakundaa la puru i se i maakoyi noo ɲaamiŋ i ye naa seyi ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Director Kamara a ko, musu jamaalu bi jee munnu ye a loŋ ko i taata ɲiŋ Oman. A ko doolu bi jee de, wolu i maŋ a kalamuta ko wolu duŋ faŋo be ɲiŋ bankoo bula la le de. A ko wolu jamaalu kabiriŋ i taata le mu i ye kuwolu je, wo koolaa le mu i naata itolu duŋ fanaŋ kalamutandi de. A ko bari biriŋ wo kuwo ɲiŋ keta, itolu duŋ fanaŋ be a kata kaŋ ne puru ka a je ko i se i deemaa noo ɲaamiŋ. I ye a yitandi duŋ faŋ ko, moo doolu le bi jee munnu ye a loŋ ko de, wolu ye bundaa soto ate ɲiŋ bankoo kaŋ ne de. Bari i ye bulu doo fanaŋ soto ate ɲiŋ Oman ne, wo le mu i ka ɲiŋ Gambia diŋolu jooyandi daamiŋ. Niŋ i ye ɲiŋ sunkutoolu muta ka i bondi jaŋ, i ka wolu duŋ fanaŋ kalamutandi i ye wolu samba. Bari janniŋ i ka wolu fanaŋ samba, itolu niŋ wolu fanaŋ ka kontaraakoo le siɲe de. I ye wo musoolu samba jee, a ye a tara wolu maŋ a loŋ miŋ be keriŋ. Bari wo moolu munnu ye a loŋ ko i be jiyaa la wolu le yaa, wolu fanaŋ ka kodi jamaa le ɲika puru ka a dii ate ɲiŋ sambari moolu duŋ faŋo la, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la i ye a yitandi duŋ faŋ ko, kabiriŋ kuwolu waaɲaarita le mu doroŋ, i naata ministry ɲiŋ duŋ fanaŋ kalamutandi. Bari ministry ko i ye a kata puru i niŋ IOM, miŋ ye a loŋ ko wolu le duŋ fanaŋ be marariŋ taalaalu duŋ faŋo la karoo la puru ka i kalamutandi ɲiŋ kuwo la. Bari wolu duŋ fanaŋ ye miŋ yitandi wo le mu ko ɲiŋ kompaɲilu i ko i niŋ ɲiŋ moolu ye siɲaroo le ke de. Kabiriŋ i be ɲiŋ sunkutoolu samba kaŋ naŋ, wo le ye a tinna a koleyaata baake IOM bulu, puru ka a je ko i se ɲinnu deemaa noo ɲaamiŋ ka i samba naŋ, i ko itolu duŋ fanaŋ naata i daa bondi ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono. Mister Kamara ye a yitandi duŋ faŋ ko, i ye miŋ dundi ɲinnu la visa kuwo to, aniŋ i la tiketoo, niŋ i ye a bee hayma Gambia kodoo la, a bi taa la le fo dalasi 150,000, walla ka taa dalasi 165,000, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dundi ɲinnu la ɲiŋ taa niŋ naa duŋ faŋo kuwo to. Wo ye a tinna IOM, wolu fanaŋ ye i daa bondi a kuwo ɲiŋ to bayiri kontaraakoo le safeeta, a siɲata, miŋ be laariŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ to. Saayiŋ i ko i ye buloo miŋ taa, wo le mu Gambia la embassy minnu be Riyadh, puru ka wolu duŋ fanaŋ kalamutandi ka a je ko i se ɲinnu maakoyi noo ɲaamiŋ. I ko i ye kalamutandi waatoo miŋ na, a ye a tara Saudi bankoo duŋ fanaŋ kaŋ wolu be banna saloolu la, anduŋ i ko a ye i taa tili 10 na, walla sunkari saloo, ali si a katu, a ye i taa tili 10 na puru ka a je ko i niŋ ɲinnu se beŋ noo ɲaamiŋ, ko wo le ye a tinna i maŋ ɲoo je noo, bari i naata i kalamutandi kotenke, i ye miŋ yitandi, wo le mu ko i be a kata la puru i niŋ i se mitiŋo soto noo ɲaamiŋ. Anduŋ ko mitiŋo ɲiŋ koolaa, tumandoo Saudi Arabia bankoo, wolu duŋ fanaŋ be ɲiŋ moolu joo la le, puru ka a je ko n na Gambia sunkutindiŋolu, i se seyi noo ɲaamiŋ, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. Ate ɲiŋ, i ko fo i ye ejentoo doolu muta le, Kamara ye miŋ yitandi wo le mu ko ejentoo doolu bi jee le de. Muŋ ye a loŋ ko i ye wo muta le, ejent kiliŋ ne mu, i ko anduŋ Immigration Intelligence, wolu le duŋ fanaŋ ye a muta ɲiŋ dimaasi tambilaa kabiriŋ i lafita doolu fanaŋ samba la. Saayiŋ teŋ duŋ faŋo, i ko i be a kuwo ɲiŋ faŋo bee kisikisi kaŋ ne ka a jiibee. Bari ɲinnu fembaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ bankoo bula, a ye a tara i maŋ moo kalamutandi fo kabiriŋ kuwolu keta teŋ, ko wo le ye a tinna a koleyaata baake puru ka a je ko ka i murundi naŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Biriŋ m bota, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ate ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ by-electionoo la munnu ɲanta ke la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. N hakiloo be a kaŋ Independent Electoral Commission ye kankulaaroo ke nuŋ ne ko siiraŋo doolu bi jee munnu ye a loŋ ko i kenseyaata tuma la miŋ na wolu duŋ fanaŋ na moolu ye i foɲo nuŋ ate wo palaasoo ɲiŋ to. A be wolu kono Sanyang Ward, aniŋ Bundungka Kunda, aniŋ duŋ fanaŋ Marakissa Ward, aniŋ dinkiraa kotoŋolu to. Wo kamma la duŋ faŋo by-electionoo ɲanta ke la soomaalu la. Fatimata Sima ye wo kibaaroo ɲiŋ jiibee ali ye, a be wo samba la naŋ. Wo leŋ tooɲaa ti, Nelson Mane, wo le ye a safee Koriyaa la kibaari kayitoo to, a ye a yitandi ko ate director meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ diyaamoo la fannaa la IEC, meŋ mu Pa Makan Khan ti, a fanaŋ ye kibaaroolu dii le ka a fo ko saama le be ke la ate ɲiŋ local government electionoo fanaŋ ti, May karoo tili 14 ɲiŋ fanaŋ kono la de. A ye tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke de, a ko ate ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le tarata nuŋ ɲiŋ palaasoolu to, wolu naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i naata loo ɲiŋ député karte fayoo to. Anduŋ fanaŋ i naata gaɲee ate ɲiŋ dinkiraa fanaŋ to. A ko wo to kamma la saayiŋ teŋ i la siiraŋ ɲiŋ fanaŋ, moo maŋ tara jee, wo le ye a tinnandi i be naa karte fayoo londi la fanaŋ, meŋ be a tinnandi la moolu be ate ɲiŋ siiraŋ fanaŋ ɲiniŋ na. IEC fanaŋ naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke de. I ko moo 14 nuŋ ye wolu nominate ate ɲiŋ 2022 saŋo ɲiŋ faŋo kono la. I ko bari i naata a je moo kiliŋ naata i daa bondi boroo ɲiŋ fanaŋ kono la, Foroyaa ye a yitandi kibaari kayitoolu to. A naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke de, i ko saayiŋ teŋ ate ɲiŋ bundaalu to daameŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka electionoo ke jee, daameŋ to mu Marakissa ti, Sanyang, aniŋ Bundung 6 Junction, wo niŋ London Corner. Ɲiŋ le be ke la dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko moolu be tara la ɲiŋ karte fayoo fanaŋ ɲiniŋ na, i ye a yitandi le wolu mu Brikama aniŋ Kanifing Administrative Area fanaŋ ti. I ye yitandiroo fanaŋ ke de Sanyang Ward wo be Brikama Administrative Area, daameŋ to i ye a loŋ ko ate candidateolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu nominate, meŋ mu Lamin Bojang ti, wo be looriŋ National People's Party, NPP, Boto Bojang, wo mu United Democratic Party, UDP, Marakissa Ward, daameŋ to i ye a loŋ ko wo fanaŋ be Brikama Administrative Area, i ye a yitandi fanaŋ moo meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ wo dinkiraa fanaŋ to, meŋ mu Sidi Nyassi, meŋ ye a la National People's Party, Lamin Sambu, wo mu United Democratic Party, Sukay Sanyang, wo mu independent candidateolu ti. London Corner Ward, daameŋ ye a loŋ ko wo be Kanifing Administrative Area, moo meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ wo daameŋ to, daameŋ mu Alhaji Jai, meŋ fanaŋ ye a loŋ wo be looriŋ National People's Party, NPP, Modou Lamin Kujabi, wo be looriŋ DOI la partiyolu to. Ousainou Camara meŋ ye a loŋ ko wo be looriŋ United Democratic Party, Ousainou Allen Sheikh meŋ ye a loŋ ko wo be looriŋ Ousainou Allen Seh aniŋ Abdoulaye Wahab Gaye, wo be looriŋ independent ticketolu fanaŋ tooyaa la. Wolu fanaŋ be ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu be tara la looriŋ ate Sanyang. Niŋ i naata Bundung 6 Junction, meŋ ye a loŋ fanaŋ ko ate be Kanifing Administrative Area, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be looriŋ wo to, meŋ mu Alieu B. Njie, wo mu National People's Party, Abubacarr Sillah, wo mu independent, wala Abubacarr Sillah, wo be looriŋ doo la ticket tooyaa la. IEC fanaŋ la director naata tenteŋ, a ye yitandiroo ke de. A ko saayiŋ teŋ ɲiŋ electiono, Gambiyanolu bee ɲanta ka a loŋ ne ka a fo ko a fanaŋ kummaayaata le komi election doolu fanaŋ tambita ɲaameŋ. A ko wo to kambala a be a fo la karte fayilaalu ye, moo bee si finti ye karte fayi, ye taa sii la suwo kono komi i ye a yitandi ɲaameŋ na kibaari kayitoolu to. Wo leŋ tooɲaa ti, biriŋ baroo to, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ fanaŋ be dendiŋ. Umar Bah ye miŋ safee Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala ko state prosecutor, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le be bankoo ye jee, wo le duŋ fanaŋ be diyaamu kaŋ, tuma la miŋ na, i ko fondinkee doo le mu i ka a mee ko Bob Keita. I ko ate duŋ fanaŋ boyita dindiŋo doo le kaŋ ka a laaɲooyaa, wo naata sababu, wo duŋ fanaŋ na diŋ soto le. I ko wo kiitiyo ɲiŋ, wo le be keeriŋ High Court saayiŋ teŋ. I ko ate ɲiŋ state prosecutor miŋ be bankoo ye jee, a be miŋ kaniŋ kaŋ kiiti buŋo ɲiŋ kono, wo le mu ko, i ɲanta a taa la DNA la, niŋ i ye a moyi DNA, wo le mu i be dindiŋo ɲiŋ na yeloo taa la, i faa duŋ fanaŋ na yeloo taa, ka taa ka a samba ɲiŋ lopitaani dookuulaalu ye, i ye a jiibee fo tooɲaa tooɲaa, kee le diŋo mu walla kee diŋo duŋ faŋo teŋ. I ko wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a futata wo tunkuŋo ɲiŋ ne duŋ faŋo to de. Ɲiŋ Mister Keita ye a tuumi niŋ bundaa kiliŋ ne la, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. I ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ Standard Newspaper ye a je le, anduŋ wolu be miŋ yitandi kaŋ jee wo le mu ko DNA mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata baake ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ duŋ faŋ kono le de. Bayiri ko a be dindiŋo ɲiŋ maakoyi la, aniŋ ɲiŋ tuubiri moo duŋ fanaŋ a be a maakoyi la. I ko anduŋ fanaŋ a be kiitiyo duŋ fanaŋ maakoyi la le de. Wo le ye a tinna minnu be bankoo tooyaa la jee, wolu fanaŋ ye kiiti buŋo ɲiŋ kalamutandi, ka tambi niŋ register la miŋ be jee, puru i si a kata ka a je ko ɲiŋ kuwo ye futa lopitaanoo to, puru i se dokitaroolu taa minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ karafuloolu bee la yeloo taa la le, i ye taa i ye a examine, wo le mu i ye a jiibee, fo tooɲaa kuwo le mu, fo tooɲaa kuwo ɲiŋ duŋ faŋo teŋ baŋ. I ko saayiŋ teŋ de, ate ye a muta wo le to puru ka a je ko wo le mu kuwo ti miŋ si diyaamoo bee baŋ ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ duŋ faŋo kono de. Anduŋ fanaŋ i ko niŋ a bota a la duŋ fanaŋ, i ɲanta ka a yitandi a kuwo ɲiŋ taata ɲaamiŋ, jumaa le mu dindiŋo ɲiŋ faŋo la wuluu faa ti. Bayiri bankoo la moolu miŋ mu state prosecution ti, wolu ye miŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko, tuumiri moo ɲiŋ, miŋ mu Bob Keita ti, wo le taa mu dindiŋo ɲiŋ duŋ faŋo ti. Bari ko ate ɲiŋ Bob Keita, a fanaŋ balanta le, a maŋ soŋ ko i ka a tuumi miŋ na wo mu tooɲaa le duŋ fanaŋ ti de. Wo le ye diyaamoo ɲiŋ duŋ faŋo warandi saayiŋ, itolu ko miŋ be diyaamoo ɲiŋ duŋ faŋo bee baŋ na, wo le mu ka taa lopitaani bundaa to ka DNA ke, ka a jiibee a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo koolaa be ke la ɲaadii le. I ko leetaroo ɲiŋ duŋ faŋo ye a dii la nuŋ April karoo tili 29, 2021, miŋ ye a loŋ ko ye a dii Lamin LS Kamara la, Dandimayo Chambers, ka a kalamutandi ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. Kabiriŋ itolu ye i la sula kuwo bee yitandi leetaroo ɲiŋ duŋ faŋ kono, i lafita miŋ ye ke, miŋ mu DNA ti, aniŋ a ɲoŋ kuu kataŋolu. I ko ye wo bee safee ate wo leetaroo ɲiŋ kono le de. Bari ate ɲiŋ Lamin LS Kamara, wo fanaŋ biriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ jee, a fanaŋ ye miŋ yitandi wo le mu ko de, ɲiŋ kuwo i ka miŋ fo puru ka taa DNA la, a ko ate maŋ wo kuwo ɲiŋ taa de. Niŋ kuu mu ate ye wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bayi le. Bayiri a ko ɲiŋ, ka a loŋ jumaa le mu dindiŋo faa ti, jumaa le maŋ ke dindiŋo faa ti, a ko wo maŋ kummaayaa bayiri miŋ be jiibee kaŋ, miŋ ye semboo soto a kuwo ɲiŋ kono, wo le mu boyinkandiroo ti, miŋ mu rape ti. A ko wo to duŋ ɲiŋ DNA wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a maŋ kummaayaa baake a kiitiyo ɲiŋ duŋ faŋ kono. A ko miŋ kummaayaata jee, i ye a jiibee doroŋ fo boyinkandiroo keta le, fo a maŋ ke, a ko wo le duŋ faŋo kummaayaata. Niŋ kuu mu ate fanaŋ be balandiŋ ne ko wo DNA ɲiŋ, wo maŋ kummaayaa ate la karoo la. Bari wo doo duŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu state prosecutor ti, wo duŋ fanaŋ ye miŋ yitandi wo le mu ko, a ko a be kummaayaa la le puru ka a loŋ dindiŋo faa mu jumaa le ti. Bayiri niŋ i naata a jiibee dindiŋo duŋ faŋo la ɲantoo kono, a ko a kummaayaata baake puru i ye a loŋ dindiŋo ɲiŋ, a faa mu jumaa le ti. A ko bayiri hani bii dindiŋo ɲiŋ maŋ kontoŋ duŋ fanaŋ soto. Anduŋ a la ɲantoo le mu puru a ye kontoŋo ɲiŋ duŋ faŋo soto, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Anduŋ dindiŋo la wuluwo niŋ bii teema, a ko a ye sanji 2 ɲoŋ sii le. Wo to a be kummaayaa la le puru ka a loŋ jumaa le mu dindiŋo ɲiŋ faa ti. Bari LS Kamara, wo fanaŋ be balandiŋ ne, a ko wo maŋ kummaayaa ɲiŋ kuwo kono de. Miŋ kummaayaata wo le mu, itolu be muŋ ne ke noo la ka a loŋ jumaa le boyita jumaa kaŋ. Ko ate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ new minister la, i ko ɲiŋ minister kutoo ye miŋ tomboŋ puru a ye mara karaŋo santonkoolu la. Wo le duŋ fanaŋ wulita puru ka futa University of the Gambia aniŋ Gambia College aniŋ dookuu bundaalu minnu ye a loŋ ko wolu le duŋ fanaŋ be ate koto. Fatoumata Sima ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, Hassan Bah, wo le ye a safee foriyaa la kibaari kayitoo to. A ye a yitandi ko Professor Pierre Gomez, meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ, walla meŋ ye a loŋ ko minister kutoo le, i ye ate fanaŋ tomboŋ puru a ye tara looriŋ karaŋo fanaŋ na ɲaatonkayaa la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Talaata luŋo la Mee karoo tili 10 ɲiŋ faŋ kono la. Wo le fanaŋ naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a naata futa Gambia la karaŋ ɲaatonka bundaalu to. A taata murumuŋo jee, anduŋ a futata le Gambia College aniŋ Gambia fanaŋ na university la campus meŋ ye a loŋ wo le be Faraba Bantaŋ. A futata ɲiŋ dinkiraa to nuŋ ate Mee karoo tili 10 ɲiŋ faŋ kono la. Daameŋ to ye a loŋ fanaŋ de, a ye yitandiroo ke moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be constructiono la ate ɲiŋ dinkiraa fanaŋ to. Minister ɲiŋ fanaŋ naata tenteŋ a ye yitandiroo ke de, a ko ɲiŋ construction laalu ɲiŋ i ɲanta ka a kata, meŋ be a tinnandi la janniŋ ate deadline o fanaŋ be sii la. Ate ɲiŋ campus fanaŋ be baŋ noo la ɲaameŋ na, ate September ka taa fo October m be ɲiŋ 2022 saŋo meŋ kono la. A ko i si a je ate ɲiŋ karamta dindiŋolu, mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka taa karaŋo la ɲiŋ dulaa to, i si a je i la waatoo fanaŋ kana tiɲaa. A naata tenteŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke de, a ko ɲiŋ keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kuwo bee telu se wo la, kaatu niŋ moolu ye a je nuŋ, waatindiŋ tambita nuŋ, karamuŋ kuwolu walla class kuwolu, a ye karamta dindiŋolu jamaa le faŋo batandi nuŋ ate university fanaŋ na dulaa to. A ko wo to kamba la, a be a fo la bulloolaa ɲinnu fanalu ye, a ko wolu si tariyaa ɲaameŋ na, meŋ be a tinnandi la ate ɲiŋ karaŋo fanaŋ, ate ɲiŋ karambuŋo, meŋ mu university ti la campus meŋ ye a loŋ wo le be Faraba Bantaŋ, a si baŋ noo ɲaameŋ na, i si a je Biriŋ m bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kambandiŋ fula la, i ye itolu tuumi ko i ye moo le faa, walla i pareeta moo le faa la, saayiŋ teŋ i ko i la kuwo futata kiitii buŋo to. Fatoumata Sima ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Adama Makasuba wo le ye a safee Voice la kibaari kayitoo to, a ye a yitandi ko Aba Demba aniŋ Amadou Baylo Jallow, ɲinnu naata ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye wolu fanaŋ tuumi le kabiriŋ tuma la meŋ na i ye a je ko i lafita ka moo le fanaŋ faa nuŋ, wo le ye a tinna i ye itelu fanaŋ samba luwaa ɲaatiliŋo la. Ɲiŋ moo fuloolu de mennu ye a loŋ ko i ye wolu le fanaŋ muta nuŋ de, i ye a je le ko i lafita Lamin Kaɲi aniŋ Mohamed Dambele meŋ ye a loŋ ko i lafita wolu le faa la nuŋ ko kabiriŋ tuma la meŋ na wolu ye itelu la kodoo le fanaŋ suuɲaa. Inspector Alieu, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate deputy spokesperson ti police fanaŋ, wo le fanaŋ naata yitandiroo ke de, a ko ɲinnu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu bota naŋ Libya le, jamaa moolu ka a fo itelu le ko Bagwe Boysolu. I naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke de, i ko ɲinnu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko moo kuruŋolu le ti walla gaŋolu le be i bulu la mennu ye a loŋ ko i ka tara wo saateelu to, daameŋ to i ye a loŋ ko i ka tara hadamadiŋ ɲantoolu tiɲaa kaŋ jee fanaŋ. A ko tuma la meŋ na fanaŋ de, i ye kibaaroo soto ɲiŋ moo fuloolu la kuwo la, i ye a je le ko itelu mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ka tara moolu tilimbaliyaa kaŋ ne ate ɲiŋ dinkiraalu fanaŋ to. I naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke de, ɲiŋ moo fuloolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le fanaŋ tilimbaliyaa teŋ, i ye a yitandi le ko i taata itelu bula koloŋolu kono la, daameŋ to i ye a loŋ ko i naata dimbaa fanaŋ maloo itelu fanaŋ kaŋ jee. Wo tuma la le ɲiŋ fondinkee fuloolu fanaŋ naata i be wuri kaŋ, i be maakoyiroo ɲiniŋ kaŋ saatee moolu fanaŋ buloo kono la. I ko wo tuma la le i naata itelu fanaŋ funtindi ɲiŋ dinkoo kono la. I naata i samba yiri juwo doo koto le, daameŋ to i ye a loŋ ko i lafita itelu kaŋo faŋo kuntu la jee. Wo tuma la le polisoolu fanaŋ naata futa ɲiŋ dinkiraa to. I ko bari saayiŋ teŋ, Aba Demba aniŋ Amadou Bello Jallow, i ye a yitandi le ɲinnu mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ mandinariŋ saateelu to. I ko bari kabiriŋ tuma la meŋ na kisikisiroo fanaŋ funtita naŋ Lamin Kaɲi aniŋ Mohamed Dambele, daameŋ to i ye a loŋ ko i ye a je le ko ɲinnu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye Aba Demba, i ye wolu la kodoo le fanaŋ suuɲaa nuŋ. A ko wo le ye a tinnandi i ye ɲiŋ moolu muta nuŋ, i ko kodoo ɲiŋ i ye a karafa nuŋ Yaya Gassama, puru wo be kodoo ɲiŋ muta noo la itelu fee ɲaameŋ na. Lamin Kaɲi aniŋ Mohamed Dambele, ɲinnu naata ke moo ti mennu ye a loŋ ko i naata itelu baloo fanaŋ tilimbaliyaa, walla i naata i baloo taa ka tejirinteeyaa komi i ye a yitandi ɲaameŋ na kibaari kayitoo to. I ko bari saayiŋ teŋ, ɲiŋ moo saboolu de, walla ɲiŋ moo fuloolu, meŋ mu ate Aba Demba aniŋ Amadou Bello Jallow, i ko saayiŋ teŋ ɲinnu be mutoo kono le de, anduŋ fanaŋ i be police stationolu to. Ɲiŋ moo doolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu la baloo tilimbaliyaa, meŋ mu Lamin Kaɲi aniŋ Mohamed Dambele, i ko saayiŋ teŋ wolu fanaŋ be lopitaanoolu to saayiŋ teŋ, i be jaaraloo fanaŋ ke kaŋ itelu fanaŋ na, komi i ye a yitandi ɲaameŋ na kibaaroolu to. Wo leŋ tooɲaa ti, biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ be dendiŋ dimbaa baa doo le ko miŋ bota Birikama Ɲambayi, miŋ ye a saabu wo le mu Olimatu Koka ti. A ko Birikama Ɲambayi sunoo keta jee de. Tuma la miŋ na Suleiman Saɲaŋ, a la buŋo duŋ fanaŋ janita, anduŋ ko niŋ i ye a jiibee, kodoo miŋ duŋ faŋo bi jee, walla feŋolu miŋ nangamoo tiɲaata jee, a bi taa la fo dalasi 73,000, miŋ ye a loŋ ko wo le duŋ fanaŋ kasaarata jee. Mister Saɲaŋ kabiriŋ a be diyaamu kaŋ kibaari talaalu ye, a ko ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ a ye a sunu, a ye a niyo kuyaa baake duŋ fanaŋ de. A ko bari a bee sunta miŋ na, wo le mu ɲiŋ kuraŋ pooloo duŋ fanaŋ ti. Biriŋ a ye kuraŋ kuwo faŋo ti, a ko kabiriŋ kuraŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ maamanta a la buŋo kono, wo koolaa le mu a la ɲiŋ bunjaŋ saboo ɲiŋ, a ko wo duŋ fanaŋ naata mala. A ye ɲiŋ yitandi ko a foota feŋolu duŋ fanaŋ bee la, dundaŋ feŋolu loŋ baŋ, aniŋ fanaŋ a la feŋo doolu minnu ye a loŋ ko i be wo buŋo kono, a ko a foota wolu duŋ faŋo bee la. A ko kibaari talaalu ye, niŋ i be ɲiŋ diyaamoo miŋ na teŋ, ɲiŋ siti faanoolu dambaa minnu be m bala teŋ, wolu le mu feŋ ti minnu tota m bulu de. Bari n na wo toomaalu minnu ye a loŋ ko i bee be buŋ kono, dimbaa ye wolu duŋ fanaŋ bee le muta. A ye i bee ke seebuutoo le ti. Wo kamma la a ko a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a niyo kuyaa baake, a ye a sunu ka ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Ate ɲiŋ Saɲaŋ a ko, a siiɲoolu a be i tentu la baake, a be i jayi la. Bayiri a ko wolu ye a kata baake, kabiriŋ ɲiŋ dimbaa ɲiŋ bota, a ko i loota a fee, i ye a muta a fee, a tinna a ɲanta bonoo miŋ soto la jee, bonoo ɲiŋ duŋ fanaŋ naata kaaɲaŋ. Anduŋ a ko duŋ fanaŋ, moo maŋ faa kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ kono, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko, a ye a seewoo duŋ fanaŋ. A ye kumandiri ke mansakundaa la, aniŋ fayee bundaa la, aniŋ kunkilinnaalu. Moo wo moo ye a loŋ ko i si a deemaa noo, a ko i si a maakoyi noo le, bayiri saayiŋ teŋ, ate be daamiŋ a be jomoloo le kono. Tuma la miŋ na dimbaa ye a la buŋo niŋ a la feŋolu bee tiɲaa, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tendeŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Mamadi Kuraŋ na, i ko ate Mamadi Kuraŋ wo le duŋ fanaŋ diyaamuta kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ fanaŋ bala. Fatimata Sima ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Voice la kibaari kayitoo ye a safee yitandiroo ke de, Mamadi Kuraŋ meŋ ye a loŋ ko moolu ye a suutee baake le PDOIS la patiyoo la tooyaa la, politikoo fanaŋ kono la. Wo le fanaŋ diyaamuta nuŋ ate news conference o doo to daameŋ to ye a loŋ ko i ye a ke ate PDOIS la bureau to Churchill's Town jee faŋo to. A ko tuma la miŋ na journalistolu be a ɲininkaa kaŋ de, a ye kumakaŋo meŋ fo de. A ko niŋ i ye a ɲininkaa nuŋ campaign waatoo la, electiono la, kuwolu meŋ be dendiŋ ate bagaasolu la daa koleyaa la Gambia jaŋ. A ko ate ka meŋ fo i ye doroŋ, a ka wo bee kolo doroŋ, Gambiyanolu faŋolu ye karte fayi wo kuwolu faŋo to. A ko kaatu niŋ i naata a jiibee, a ko i ye kodoo taa i ye a dii kafoo doolu la, puru meŋ be a tinnandi la i be ite faasaa noo la ɲaameŋ. A ko niŋ i naata a jiibee, a ko moo doolu be jee ka i faŋo kili ntelu mu démocratie le ti, walla moo doolu ka a fo ntelu be dookuwo ke kaŋ démocratie le. A ko anduŋ itelu ye keloo ke le nuŋ meŋ be a tinnandi la ɲiŋ dictatorship be baŋ noo la ɲaameŋ na Gambia jaŋ. A ko woto kamma la de, i la honorable fuloo ɲiŋ, a ko i be wolu tentu la, i be i jayi la. A ko kaatuŋ ko, wolu naata ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye keloo ke baake le ate ɲiŋ démocratie la kuwo la Gambia jaŋ. A ko niŋ i naata a jiibee hani Gambiyanolu faŋolu, wolu faŋolu jamaa le be a loŋ na ka a fo ko ɲinnu naata ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye keloo ke dictatorship la, a ko meŋ be a tinnandi la démocratie be naa noo la ɲaameŋ na Gambia jaŋ. A naata tendeŋ fanaŋ yitandiroo ke de, a ko niŋ i naata a jiibee niŋ i lafita démocratie ye a sembentuyandi bankoo kaŋ, a ko i ɲanta ka kuwolu talaa moolu teema le. A ko i si a je démocratie fanaŋ be sembentuyandi noo la ɲaameŋ. A ko bari saayiŋ teŋ, ite te kuma fo noo la President Barrow ma, walla i te kuma fo noo la moo koteŋ ma, i be diyaamoo fo noo la Gambiyanolu le ma. Kaatuŋ ko wolu le ye karte fayi, falindiroo fanaŋ si ke noo kuwolu la ɲaameŋ na. A naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke de, a ko niŋ i naata a jiibee, a ko niŋ moo miŋ ye a loŋ ko wo le be power la, walla moo miŋ ye a loŋ ko wo le be ruling power, a ko wo le be kuwolu taa noo la, a be a landi noo la ɲaameŋ, komi i ye a yitandi ɲaameŋ na kibaari kayitoo to. A naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke de, a ko niŋ i naata a jiibee saayiŋ teŋ, a ko itelu te kuu fo noo la dulaa to, ko kaatuŋ ko electiono fanaŋ tambita le. A ko anduŋ itelu ye electiono ke le, i maŋ naa gaɲee. A ko anduŋ i be wo niŋ Ala muta la le. I ko bari démocratie, i ko itelu be a tinnandi la, meŋ be a tinnandi la, a be sembentuyandi noo la ɲaameŋ na Gambia bankuŋ kaŋ, komi i ye a yitandi ɲaameŋ na Voice la kibaari kayitoolu to. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tendeŋ ŋa jiiberi ke ate ɲiŋ kibaaroo doo la, Umi Bojang ye miŋ safee Standard Newspaper. A ko executive director miŋ be Beekaɲaŋ, wo le duŋ fanaŋ be a la kontaanoo niŋ jusulaa yitandi kaŋ ko TRRC duŋ fanaŋ de, i la dookuwo ɲiŋ koolaa, meŋ mu implementation ti, a ko a ye jikoo niŋ lannoo soto ko mansakundaa be a kuwo ɲiŋ taa la aniŋ soobeyaa la duŋ faŋo la. Nfamara Jawane ko a be ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ bankee kaŋ nuŋ, Kairaba Beach Hotel le, daameŋ ye a loŋ ko i ye mitiŋo le soto, walla i ye workshop le soto, miŋ keta tili saba beŋ ti, i ka a fo a ye ko National Consultation on TRRC Report. Wo le mu i ye alifaalu kumandi ko i ye bendi, i niŋ i kacaata ka a jiibee ɲiŋ TRRC la kuwo duŋ fanaŋ be laa la ɲaamiŋ. Miŋ ye a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo dadaa, wo le Ministry of Justice ti, minnu ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa la dookuu bundaa doolu, wolu duŋ fanaŋ kafuta ɲoo kaŋ. I ko a de ɲiŋ faŋo naata waati sutuŋ koolaa, tuma la miŋ na mansakundaa duŋ fanaŋ be parendiroo ke kaŋ ka a de ɲiŋ kayiti koo bondi, andi ko a te mee la baake duŋ fanaŋ, wo be finti la bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Wo ye a tinna duŋ fanaŋ mansakundaa la ɲiŋ bundaa, wo duŋ fanaŋ naata alifaalu kumandi bankoo fannaa jamaalu to, kafoolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, puru ka beŋ ka kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kacaa. Andi ate ɲiŋ Famara Jawane, a ko a ye jikoo niŋ lannoo duŋ fanaŋ soto, ko i ye kuwolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le kacaa ate wo dinkiraa to, mansakundaa be wo kuwo taa la niŋ soobeyaa la duŋ faŋo la. A ko a ye a loŋ ne ko ɲiŋ TRRC de, i la dookuwo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke fo i pareeta a la teŋ, a ko wo mu dookuwo kummaa le ti bankoo ɲiŋ duŋ faŋo la karoo la. Wo kamma la duŋ fanaŋ a ko loodulaa miŋ be taa la wo to, mansakundaa duŋ fanaŋ be loodulaa kendoo, i be wo le duŋ faŋo taa la wo dinkiraa to, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la a ko a be laariŋ ɲiŋ na duŋ ko de, i ye miŋ kacaa, i la wo kacaa dulaa to, wo duŋ fanaŋ be a taama la le, ko ate ɲiŋ Famara Jawane, a ye a yitandi ɲaamiŋ Standard newspaper la kibaari kayitoo bala. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ate ɲiŋ kibaaroo doo la, miŋ ye a loŋ ko Barus Astomah ye wo safee. A ko Attorney General, wo le duŋ fanaŋ ye fayiloo doo kii kiitii buŋo ɲiŋ to ka taa moo wooro kaŋ, minnu ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ nuŋ Penny Apple Orphanage, miŋ be Kersering saatee kono. I ye a yitandi duŋ faŋ ko de ɲiŋ moo wooroolu, i ko itolu keta moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye dindiŋolu la ɲantoo tiɲaa, kabiriŋ i be dookuwo la ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. I ko ɲiŋ moo wooroolu wo le mu Musa Kamara ti, Mai Mankara, Kawsu Magnera, Sidi Haidara, Mohamed Haidara, Jere Saɲaŋ. Ɲolu bee ye i tuumi miŋ na wo le mu ko i ye i la dookuwo ɲiŋ, i ye a ke naasoo niŋ lanfoo duŋ fanaŋ kono la. Wo naata sababu dindiŋo doolu duŋ fanaŋ na ɲanta tiɲaa la. I ko a be wo kono wo le mu, i ye dindiŋo doo muta miŋ be sanji 9 ka taa sanji 12 kaŋ. I ye wo buutee, buuteeroo miŋ ye a loŋ ko i ko a saŋarata baake, anduŋ miŋ ye wo ke wo le mu Mai Mankara ti. I ko i ye ate tuumi wo le la ko a ye dindiŋo doo le muta ka a lipa, a naata wo dindiŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ muta ka a soroŋ sitoo kono, buŋo kono, i ka a soroŋ wo le to. Doolu i ko wo le mu Jere Saɲaŋ ti aniŋ Kawsu Mankara. Ɲolu fanaŋ bee moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be ate wo orphanage Kersering jee le. I ko wolu fanaŋ 2019 ka taa July karoo kaŋ 2020, wolu duŋ fanaŋ ye dindiŋo doolu le muta ka i laaɲooyaa, dindiŋo miŋ siyo be sanji 9 aniŋ sanji 12. I ko wo fanaŋ keta kuu ti miŋ ye dindiŋolu ɲiŋ duŋ faŋo la ɲantoo tiɲaa. I ko duŋ fanaŋ ate ɲiŋ Kawsu Mankara aniŋ Jere Saɲaŋ, ate wo dinkiraa kiliŋo to daameŋ ye a loŋ ko baayoolu be wo le to. I ko i ye dindiŋo doo fanaŋ muta forcé duŋ fanaŋ kono, i ye wo la musuyaa ɲiŋ duŋ fanaŋ muta ka a tiɲaa. Sidi Haidara aniŋ Mohamed Haidara, wolu fanaŋ ye i tuumi miŋ na wo le mu ko i ye dindiŋo doo miŋ ye a loŋ ko a be sanji 9 ka taa sanji 12 kaŋ, a kambandiŋo. I ko i ye wo duŋ fanaŋ muta le ka a tilimbaliyaa kabiriŋ i be dookuwo ke kaŋ ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Saayiŋ teŋ i ye a yitandi duŋ ko de, wo fanaŋ na kuwo be kiitii buŋo ɲiŋ ne kono, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaamiŋ. Doroŋ n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, Aisha Tamba ye miŋ safee Standard newspaper la kibaari kayitoo bala ko Fode Sidibe, wo le duŋ fanaŋ be, i ko ate le duŋ fanaŋ balanta ko a pareeta puru ka a la musoo faa nuŋ aniŋ miŋ na futuwo duŋ faŋo banta. I ko a ye kaboo le taa, kaboo le be a bulu, a taata wo la restaurant to miŋ be Kololi, a pareeta nuŋ puru ka wo soo wo dulaa to ka a faa jee. Bari i ko ate ye wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bayi le, a kuwo maŋ ke kuma ti miŋ duŋ faŋo sotota. Bari i ye a tuumi ɲiŋ bundaa kiliŋ ne la, wo le mu wo maaɲaa ɲiŋ duŋ faŋo ti. I ko a keta nuŋ November karoo tili 8, 2021, Hadi Fais Restaurant miŋ be Kololi saatee kono. I ko a ye ɲiŋ ŋaniyoo soto puru ka naa ka wo silandi, aniŋ duŋ fanaŋ ka a faa ɲiŋ kaboo ɲiŋ duŋ faŋo la. I ko wo le naata ke sababoo ti ko a ye luwaalu tiɲaa bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ ne. I ɲiŋ yitandi ko a la kiitiyo be ke kaŋ miŋ ɲaatiliŋo la, wo le Magistrate Ibrahima Colley ti, anduŋ i ko i be a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo, ɲiŋ tuumirimoo, i ko ate duŋ fanaŋ ye kuwo ɲiŋ yitandi kiiti buŋo ɲiŋ kono le de. I ko a ko niŋ i ye a je, ate taata wo futa wo restaurant ɲiŋ duŋ faŋo to, a ko a taata a la keenoolu le nooma, aniŋ duŋ fanaŋ a la jooraŋolu, a ye miŋ dii a la musoo la nuŋ, a ko a taata wolu le duŋ faŋo nooma jee. Bari biriŋ a bi taa kaŋ, a ko a ye kaboolu le muta nuŋ, kaba fula, wo le duŋ faŋo be ate bulu, bari wolu fanaŋ bee kono, ɲiŋ doloo le bi jee, ka a fo miŋ ye ko biya. A ko bari ate maŋ a silandi de ko a be a faa la le duŋ fanaŋ. A ko biriŋ ate futata a la, a ye a ɲininkaa le, a la jooraŋolu a ye munnu dii a la, a la keenoolu loŋ baŋ, konoŋolu loŋ baŋ, aniŋ a la tulu tataalu, aniŋ fanaŋ a la sana konoŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo dii a la. A ko a ye a ɲininkaa wolu la de. A ko anduŋ a naata ka a jaabi ko kabiriŋ a ye a jaabi, ate fanaŋ fintita wo le ɲaama wo restaurant ɲiŋ duŋ faŋo to, Sidibe ye a yitandi kiiti buŋo ɲiŋ to. Ɲininkaaroo niŋ jaabiroo kono aniŋ poliisoolu ye miŋ soto, police prosecutor M Badjie a ye ɲiŋ yitandi a la ko, niŋ a ye a tara ite maŋ wo silandi, muŋ ne ye a tinna a bi naa police station puru ka ite boole de, ka i la kuwo yitandi poliisoolu la? A ko a si ke noo, wo kaba fuloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le je ate bulu, a maŋ haaɲi wolu la bayiri a ye a je ko a be tuuriŋ, wo le ye a tinna a borita puru ka taa poliisoolu yaa ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ yitandi jee. A ko bari ate maŋ a ŋaniyoo soto puru ka wo faa nuŋ. A balanta ko a maŋ lafi musoo ɲiŋ duŋ faŋo faa la. Jee le mu i ko i naata ka a la kiitiyo ɲiŋ muta ka a loo sawundi, Mee karoo tili 24, i ko a ɲanta kontine la bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Kendema na sahayariŋo la, ali si bula Yusufa Dabo na la balaa moolu noo kaŋ. GHK Radio. Wo le to, biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la, miŋ ye a loŋ ko wo le ŋa wo le bondi ali ye Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, miŋ ye a safee wo le mu Jarra Cham ti. A ko Media Academy, wo le mu karambuŋo miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ puru ka journalistolu karandi. Wolu le duŋ fanaŋ ɲiŋ talaata tambilaa i ko i ye beŋo kumandi moo doolu ye minnu ye a loŋ i ka a fo i ko civil society organisation, puru ka i la londoo aniŋ i la faamuroo ka a kafu noo ɲaamiŋ i la karoo ɲiŋ duŋ faŋo la. I ko projectoo ɲiŋ duŋ faŋo, a keta project le ti miŋ ye a loŋ ko de Expanding Civil Society Space, wolu le duŋ faŋo ye i bulu duŋ a koto puru ka a je ko i se ɲinnu maakoyi noo ɲaamiŋ ka i la londoo duŋ fanaŋ kafu. I ko i la ɲiŋ karandiroo duŋ fanaŋ koolaa, a be i maakoyi la le puru ka a je ko i se diyaamu noo jamaa kono ɲaamiŋ, aniŋ duŋ fanaŋ i be i la programoolu ke noo la ɲaamiŋ de ɲiŋ radio buŋolu to aniŋ dinkiraa koteŋolu to. I ko diyaamulaa doo i ka a fo miŋ ye ko Miss Meta Touré, miŋ mu project assistant ti, a fanaŋ diyaamuta kummaa la miŋ be dendiŋ ate ɲiŋ karandiroo ɲiŋ duŋ faŋo la. A ko ka ɲiŋ kafoolu duŋ fanaŋ karandi ka i kalamutandi. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a be i maakoyi la baake i la dookuwo ɲiŋ duŋ faŋ kono le. A ko wo to duŋ fanaŋ niŋ a ye a tara Majak kontineta puru ka ɲiŋ ɲoŋ karaŋ siifaa duŋ fanaŋ dii la ate ɲiŋ CSO-lu ye, a ko a be i maakoyi la baake le, bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ, ko ate ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari ɲiŋ yitandi duŋ fanaŋ ko de, alifaa kummaa jamaalu, wolu le bota fannaa jamaalu to, minnu ye a loŋ ko i bee maabeeta ate wo beŋo ɲiŋ duŋ faŋo to jee le. Minnu duŋ fanaŋ bee diyaamuta jee, bee ye a beŋo ɲiŋ ɲiiɲandi ko benno miŋ ye a loŋ ko de a be ɲiŋ moolu minnu ye a maabee, ko a be i maakoyi la baake i la dookuwo to aniŋ moolu maaɲaa to, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo bala ɲaamiŋ. N baadiŋolu, saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ wo le mu, n bi taa niŋ Bantala Bankoo kibaaroolu la. Bantala Bankoo kibaaroolu, niŋ n murunta naŋ n be wo le jiibee la le, ali niŋ Fatoumata Sima, a be kibaari kummaa doolu jiibee la bankoo ye Bantala. Bantala Bankoo kibaaroolu fanaŋ jiibee la le. Ɲiŋ kibaari kayitoo bala i ye a safee Nigeria karamto dindiŋolu, i ye fondinkee doo fanaŋ faa. I naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke de, ko niŋ i naata a jiibee, hadamadinna ɲantoo ye wo le fanaŋ tiɲaa nuŋ ate karamuntoo doo fanaŋ to. Daameŋ ti i ye a loŋ ko wo le be ate Northern Nigeria, saatee to i ka a fo daameŋ ne ate Sotoko. Ɲiŋ yitandiroo fanaŋ ke de, i ko ɲiŋ siŋutundiŋo, ɲiŋ mu Kiristiyaanoolu ti, kabiriŋ tuma la meŋ na fanaŋ de, a naata kumakaŋo jawolu fo, daameŋ ti i ye a loŋ ko a ye wo le fo nuŋ ate Islam diinoo fanaŋ to. A ko wo tuma la le ate Muslim karamto dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo dinkiraa to, wolu fanaŋ naata ɲangi, i naata naata dimbaa fanaŋ laa ate fanaŋ to. A ko kabiriŋ i ye wo kadaroo, wo tuma la le i naata futa ate faŋolu la feŋolu ma. I naata wolu fanaŋ bee tiɲaa, hani a la motoo faŋo meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be looriŋ jee. Bari poliisoolu fanaŋ na diyaamulaa meŋ ye a loŋ ko wo le be wo saatee to, a naata diyaamu BBC fanaŋ to. I ko saayiŋ teŋ i be jiibeeri ke kaŋ wo kuwolu la le. A ko anduŋ fanaŋ i be kisikisiroo fanaŋ ke la kuwolu la mennu ye a loŋ ko wo le denta ɲiŋ sunkutundiŋo la faa la fanaŋ ne de. I ko anduŋ fanaŋ, ate bankoo fanaŋ de ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Nigeria. I ko i be kisikisiroo ke kaŋ ne. I ko wala saayiŋ teŋ i ye karamuŋo ɲiŋ faŋ soroŋ ne. Daameŋ to i ye a loŋ ko ate ɲiŋ karamuta dindiŋolu faŋolu bee be muru noo la i ye a to ɲaameŋ na. Nigeria fanaŋ na diina alifaalu, wolu fanaŋ fintita le, i futata ɲiŋ dinkiraa to daameŋ to i ye a loŋ ko i ye ɲiŋ sunkutundiŋo faa jee. Wo tuma la le fanaŋ i ke naata sahaada taa. A ko anduŋ fanaŋ, wo kuwo ɲiŋ fanaŋ naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye itelu fanaŋ niyo toora le fanaŋ wo dinkiraa to. Niŋ m bota wo to doroŋ, m be naa kibaari doo fanaŋ jiibee la ali ye, meŋ ye a loŋ ko wo le bota naŋ Kenya. Wolu fanaŋ ye yitandiroo ke le de, i ko saayiŋ teŋ, sunkutundiŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka harijee taa, i ko a taata le fo moo keme niŋ feŋ mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ foota i niyo la. Kibaaroo naata tenteŋ, a ye yitandiroo ke de, i ko a taata le fo sunkutundiŋo moo ye a loŋ ko a taata fo 104, mennu ye a loŋ ko wolu le be sanji 10 ka taa fo sanji 19. Wolu naata ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i ka foo i niyo la baake le ate ɲiŋ harijee taa fanaŋ to. I naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke de, i ko ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ a semboo warata baake le. A ko niŋ i naata a jiibee, a ko ɲiŋ kuwo ka lafaa baake le. A ko niŋ i naata 2020 saŋo faŋo kono jiibee, a ko sunkutundiŋolu meŋ ye a loŋ a taata fo moo 31, wolu naata ke moo ti mennu ye a loŋ ko wolu bee foota i niyo la le. A ko kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ i ye ɲiŋ harijee fanaŋ taa. I ko i ka meŋ ke doroŋ wo le mu, i ka a fo ko i be diŋo bondi la, ate tubaaboolu ka a fo meŋ ye abortion. I ko niŋ i ko i be wo ke la doroŋ, wo ka a tinna a ka a tara itelu baloo faŋo maŋ bambaŋ, anduŋ fanaŋ a ka naa suntu itelu fanaŋ na saayaa la de. I la director meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ i la jaati kendeyaa la bundaa la fannaa la, meŋ mu ate Doctor Andrew Mulwa, wo fanaŋ naata diyaamu kuwo ɲiŋ ne, a ko kuwo ɲiŋ semboo wara baata le de i la saatee to. A ko kabiriŋ i ka a je, ɲiŋ fondinkendiŋolu, wala ɲiŋ sunkutundiŋolu jamaalu le ka foo i niyolu fanaŋ na ɲiŋ dinkiraa to. I ko anduŋ ɲiŋ sunkutundiŋolu jamaalu mennu ye a loŋ ko i ka wolu la nombal taa ke record teŋ. I ko wolu jamaalu ka futa lopitaanoolu to puru ka a je i be maakoyiroo soto noo la ɲaameŋ. I ko bari mennu ye a loŋ ko wolu ka ke suwo kono le de, itelu faŋo buka wo kalamuta komi i ye a yitandi ɲaameŋ na kibaari kayitoolu to. Niŋ m bota wo to doroŋ, m be naa kibaari doo fanaŋ jiibee la ali ye, mennu ye a loŋ wo le be looriŋ Mali fanaŋ na kuwo la. I ye wolu fanaŋ yitandiroo ke de, i la French, wala i la France, meŋ ye a loŋ ko i la foreign minister, i ka a fo meŋ ye Jean-Yves Le Drian, wo fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a samba kiitiyo fanaŋ ɲaatiliŋo la Bamako saatee to jee. I ko kabiriŋ tuma la meŋ na kisikisiroo fanaŋ fintita ka yitandiroo ke de, a naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye boyinkaŋ ke nuŋ Mali la feŋolu to. Daameŋ to i ye a loŋ ko ate 2015 saŋo kono la, kabiriŋ i ye a je ko ate pasiporo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka tari Mali niŋ France fanaŋ teema. A naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a naata tappaleyaa dundi wo kuwolu fanaŋ to. Wo tuma la le fanaŋ de, Mali fanaŋ naata ke banku ti meŋ ye a loŋ ko i ye ate fanaŋ samba kiitiyo fanaŋ ɲaatiliŋo la. I ko bari hani kabi, kiitiyo ɲiŋ be tenteŋ na le, kaatuŋ ko ate keta moolu ti mennu ye a loŋ ko, wala a niŋ a diŋo fanaŋ naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i daabulata ɲiŋ kuriyaa kuwolu fanaŋ to, komi i ye a yitandi ɲaameŋ na kibaaroolu to. Kibaaroo doo la, miŋ be dendiŋ Disrupt TV la, i ye a yitandi nuŋ faŋ ko de, wo le duŋ fanaŋ mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye a janjandi ate ɲiŋ YouTube. Daa miŋ ye a loŋ ko i ka kuu jamaalu duŋ fanaŋ jiibee, niŋ a naata duŋ fanaŋ hadamadiŋolu karandiroo la, aniŋ kalamutandiroo la, aniŋ duŋ fanaŋ ka fannaa jamaalu jiibee, miŋ ye a loŋ a ka hadamadiŋolu la kuwolu duŋ faŋo yiriwandi le. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko wolu le naata kulli benke, daa miŋ ye a loŋ ko i ye jomboroo ke i la jooraŋo doolu la, i ye moolu duŋ fanaŋ soto ate ɲiŋ jamaa labaŋ bundaa ɲiŋ duŋ faŋo to. I ko moolu duŋ faŋo ye a dépense, i ka a fo le ko Point Click Technology. I ko duŋ fanaŋ compagnie baa loŋ miŋ ye a loŋ ko i ye i la buloolu soto USA, Africa, Europe, Asia, aniŋ dinkiraa koteŋolu to. Gambia duŋ fanaŋ i ko ɲiŋ sanji 4 tambilaa lemu, itolu duŋ fanaŋ i la bundaa duŋ faŋo soto jaŋ. Anduŋ i ko a naata ke bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake, anduŋ fanaŋ a la kuwolu yiriwaata baake. I la CEO miŋ be ate ɲiŋ Point Click Technology, i ka a fo a ye ko Malik Khan, i ko a fanaŋ diyaamuta kummaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ compagnie ɲiŋ duŋ faŋo la kuwo la de. A ko niŋ i naata a jiibee, moo jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye wolu la baluwolu faliŋ. Moo jamaalu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ